أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Geutanyoe lanjutkan kembali, mungkin trép ka geutanyoe istirahat. Dan alhamdulillah malam nyoe geutanyoe kembali di dalam geutanyoe meurunoe ilmu Allah. Mudah-mudahan na manfaat untuk geutanyoe sebagai bekal di dalam taudép dan juga sebagai bekai pahala untuk nanggroe akhirat. Jadi malam nyoe ka troh bak masalah tentang adab-adab meudoa. Tentang adab meudoa. Kiban geutanyoe meudoa supaya doa geutanyoe neuteurimong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dan seubeutôi jih doa hana suah panyang-panyang jih. Dan doa nyang leubeh gét doa nyang berfaedah untuk umum, kon doa nyang berfaedah untuk pribadi. Contoh, geutanyoe tapeugét doa untuk peusijuek padé umpama. Jadi tabaca doa khusus tentang tameulakée beugét padé, beujiôh peunyakét. Jadi doa nyan mantong hana tuwah peutapat doa lakée ujeuen, peudoa lom. Kemudian teuk ilée geutanyoe pun tatamong dalam doa arwah umpama, khauri arwah. Nyan pun nyang tabaca doa arwah. Tamong buleuen Ramadhan, nyang tabaca doa nyang berkaitan dengan Ramadhan. Hana suah panyang-panyang. Jeuet tameudoa sidroe teuh, jeuet tameudoa seucara ramé-ramé. Meunyoe nyang tameudoa nyan seucara ramé-ramé, nyang bermanfaat untuk ureuëng ramé. Bék nyang bermanfaat untuk pribadi. Contoh, geutanyoe tameudoa seucara umum, ramé-ramé. Lé teungku imum geumeudoa, gobnyan geulakée ujeuen. Doa lakée ujeuen. Lé jamaah ataupun makmum padé balée geukoh nibai idéh. Lé teungku imum doa, "Ya Allah, neupeutrön ujeuen, neubi ya Allah ujeuen nyoe bék putôh-putôh." Lé teungku imum mon ka tho gobnyan. Lé makmum likot nibai teungoh gadée lam blang. Amin, lé teungku imum. Lé makmum bék neutueng ya Allah. Maka jih doa nyoe nyang berfaedah untuk umum. Lagée contoh, "Ya Allah, neupeuseulamat iman kamoe, neupeuseulamat tauhid kamoe, beujroh udép kamoe, neupeuamphon desya kamoe, neupeuseulamat Islam kamoe." Jadi nyan doa nyang berfaedah untuk umum, maka jih tergantung doa tentang peue nyang geutanyoe meudoa. Teuma nyoe tapeusapat doa mandum bak saboh acara, ka keuh tuwah tatumpang jaroe gohlom habéh-habéh, gohlom habéh-habéh. Doa nyang tameulakée lheueh seumayang, adak jeuet bék tameudoa lheueh samadiyah. Karena samadiyah nyan berarti tanyoe tahadiahkan pahala kepada ureuëng nyang ka hana lé. Meunyoe meunan tabaca doa nyan mantong. Óh lheueh seumayang, berarti tabaca doa sesudah seumayang. Meuhana peue cit lé ulama geujak peumeukleh-meukleh. Geutuléh ya teuk judul doa ba'da shalah. Artinya doa óh lheueh seumayang. Peugah lom bak judul laén, doa sesudah salat tarawih. Doa sesudah wirid. Meunyoe memang jeuet kumpul ju mandum, keupeue cit gak peumeukleh-meukleh. Meunyoe meunan tabaca doa tergantung peue acara. Meunyoe tapeusapat mandum, nyang keuh lagée haba bunoe kon hanjeuet. Ya teuseurah, hana peue-peue. Cuma hana pat biôh. Hana pat biôh. Nyang keuh bila memang tabaca mandum, nyang keuh gata peugah bunoe hana masalah. Cuman leubeh gét tabaca nyang berkaitan peue acara jih. Dan pun lagée tapeugah bunoe, doa yang berfaedah untuk umum. Ha, bék untuk pribadi, keu contoh bunoe ureuëng lakée ujeuen. Lé teungku imum ka tho ie lamon. Maka jih seubeutôi jih tanyoe tameudoa, beumuphom nyang tameudoa. Maka jih doa hana suah panyang-panyang, nyang penting muphom. Tanyoe meuseu bahasa Arab kureueng gét paih. Jadi tameudoa mantong lam bahasa Aceh. Atau memang karena umum jih lam bahasa Arab, tabaca mantong doa yang mengerti secara umum. Hai lagée meuseu, "Rabbana atina," hai ka muphom tanyoe. Ataupun, "Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidaina," iteupeue lé makmum, amin. Maka jih lé geutanyoe bukon paleng tidak beumeungerti peue nyang talakée. Dan lé geutanyoe ureuëng inong pun beumuphom peue nyang geulakée lé ureuëng agam. Hai cuntoh, meuseu lé ureuëng agam geutanyoe hayeue bahasa Arab. Hai geujak keunoe u seumeujid, peugét lah ideh jamaah i rumoh. Peugét jamaah i rumoh, baca doa lé geutanyoe ureuëng agam. "Allahummarzuqna zaujatas saniyah," cuntoh. Lé pukon lé jamaah likot, ma namiet makmum. Amin. Padahai lé ureuëng agam geumeulakée, "Ya Allah, neubi peurumoh saboh teuk." Lé mak ideh likot makmum, amin. Maka jih paleng tidak nyang tapeugah meunoe, peue nyang tameudoa beumeungerti, peue nyang tameulakée beutamuphom. Meunyoe hanjeuet teuh bahasa Arab, keu bahasa rot laju. Tajak bak kuburan, bak ureuëng syik geutanyoe mungken treb ka meuninggai, "Ya Allah, ya Rabbi, nyoe lôn hanjeuet lôn teupeue, ya Allah. Cuma meunoe kulhu ka lheueh lôn baca, Fatihah sikrek meunoe ka lheueh lôn baca, neupeutroh, ya Allah, keu almarhum ureuëng syik lôn lam kubu nyoe." Habéh. Meuseu memang hanjeuet teuh bahasa Arab dan bék tajak pukoe keudeh. Makna jih ka hanjeuet teuh tajak baca cit. Keu nyoe asai ka muphom mantong lam bahasa droe teuh ka beureh. Allah Maha Mengerti. Jadi putra bunoe keulebihan ataupun cara geutanyoe meudoa. Nyang peurtama ilée neupeugah lé Nabi, "Ad-du'a'u mukhul ibadah." Doa adalah otak ibadah. "Laisa syai'un aqraba 'indallahi minad du'a." Tidak adalah sesuatu yang lebih mulia di sisi Allah daripada doa. Jadi merupakan doa nyoe utak ibadah. Bila geutanyoe taseumbahyang jumôt, tapuasa, ék, tabeuet Al-Qur'an, ék tabeuet. Meudoa ka hana. Padahai Utak ibadah adalah doa. Sabab meunoe, meunyoe hana geutanyoe meudoa, seakan-akan seumayang geutanyoe ka bèrèh, puasa geutanyoe ka paih. Tapi bila tairingi deungon doa bacut, beutanda mantong taharab nyang geutanyoe peubuet nyan beuneutueng lé Allah. Ban taleueng bukon paleuet, "Ya Allah, beuneuteurimong, ya Allah, seumbahyang lôn. Ya Allah, beuneuteurimong puasa lôn. Ya Allah, beuneuteurimong jakeuet lôn." Sama dengan ketika taharab kepada Allah, menandakan bahwa geutanyoe sidroe hamba nyang hana daya, hana upaya, melainkan daripada pertolongan Allah. Maka oleh karenanya, doa nyan punca ataupun utak daripada ibadah. Meunyoe hana tameudoa, ibarat jih ureuëng sombong. Sang-sang watée, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," geuteubiet laju geucok silop, di honda geujak woe laju. Hanya bila hana memang bukon hana udhur sapeue pih. Berarti muphom jih peue? Seumayang bunoe ka bèrèh. Hana keubarang, hana meuteujalak geuh, "Ya Allah, peue paih seumayang lôn nyoe." Tapi bila na tameudoa meusikrek mantong, walaupun dalam bahasa droe teuh, berarti karena harapan geutanyoe hamba nyang laéh pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innal 'abda la yakhta'uhu minad du'a ihda salasin. Imma dzambin yaghfiru lahu, wa imma khairun yaj'alahu lahu, wa imma khairin yadkharu lahu." Bahwa sungguh seorang hamba, ketika imeudoa lé hamba tersebut, nyo Allah akan neubi keupada jih lhée peukara. Nyang peurtama, adakala desya neupeuamphon oleh Allah. Nyang keudua, adakala neutamah keubaikan bagi hamba nyan. Nyang keulhée, adakala doa jih neutakhé oleh Allah. Nyang peurtama, geutanyoe tameudoa. Lheueh tameudoa, Allah neupeuamphon desya. Atau nyang keudua, Allah neutamah bagi geutanyoe keubaikan. Dan nyang keulhée, hana neuteurimong ilée inoe donya, tapi Allah akan neuteurimong singoh di akhirat. Nyang meudoa hana rugoe. Hék taleueng paleuet tameudoa bak Allah hantom pernah geuteurimong meuteue. Boleh jadi kadang nyang tateurimong nyan kon nyang keubaikan bagi geutanyoe. Sama dengan Allah neubi nyang terbaik menurut Allah, walaupun hana gét bak geutanyoe. Tameulakée, "Ya Allah, nyoe beucéh aneuk kaméng beuleu, ya Allah." Artinya, kon meunan tanyoe hamba peureulée beuleu. Adak jeuet kon meuteupatang pih, beukeumeu lhée ju, ya Allah. Hana tom pernah neuteurimong, malah sakét kaméng maté lom. Lheueh tameudoa beuleu maté kaméng. Sehingga teubayang lé geutanyoe kan berarti rugoe droe kumeudoa. Kon meunan, rugoe tantang. Padahai lam pandangan Allah nyoe, bila seorang hamba ka item meudoa, Allah neubi keupada jih lhée peukara. Adakala nyang ilakée nyan memang neukabul, adakala memang hana neukabul oleh Allah, tapi neugantoe nyang leubeh gét meunurot Allah. Adakala memang hana neutueng ilée lé Allah, tapi akan neutueng singoh di akhirat. Sama dengan doa nyoe hana rugoe bagi geutanyoe hamba keupada Allah. Ya, meunan. Muphom. Nah, paham muphom. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yas'alillahu yaghdabu alaihi." Barang siapa yang tidak meminta akan Allah, niscaya marah ianya Allah ateuehnya hamba. La yuraddul qada illa du'a. wa la yazidu fil umri illa birrin." Tidak menolak akan ketentuan Allah kecuali doa, dan tidak melebih ianya Allah pada umur kecuali kebaikan. Jadi, neupeugah lé Nabi, bila manusia han sagai-sagai item meudoa kepada Allah, nyoe yaghdabu alaihi, Allah merasa beungéh kepada hamba nyan. Karena bila geutanyoe hantom tameudoa kepada Allah, seakan-akan hana meuhi peureulée pih keu Allah. Padahai neupeugah, "Man arada waliyan fallahu yakfihi." Bila peureulée geutanyoe taneuk jadikan sibagoe peumimpin bagi geutanyoe, teumpat geutanyoe meuharab, teumpat geutanyoe meulakée, teumpat geutanyoe meugantung, maka padailah itu semua pada Allah Ta'ala. Jadi, bak Allah mohon. Bila taneuk lakée, "Fa idza sta'anta fas'alillah." Bila taneuk lakée, lakéelah pada Allah. Seumaken talakée bak manusia, maka seumaken benci manusia nyan keupada geutanyoe. Seumaken le tameulakée keupada Allah, seumaken cinta Allah keupada geutanyoe. Sabé-sabé tameuharab tameulakée bak manusia, nyang pasti manusia nyan ka hana paih lé ngon geutanyoe. Toh kupi saboh glah, toh rukok sibah. Contoh dipeugah nyang paleng halus. Bila selalu berharap pada manusia, bersandar diri pada manusia, seumaken le tameulakée, seumaken meuri, hana paih manusia nyan deungon geutanyoe. Tapi seumaken le tameulakée bak Allah, seumaken le tameugantung droe teuh bak Allah, maka akan seumaken Allah cinta keupada geutanyoe. Dan han mampu itolak keuteuntuan daripada Allah keucuali doa. Dan juga hana leubeh dalam umu geutanyoe keucuali keubaikan. Karena keuteuntuan bagi Allah na nyang boleh jadi neupeusiblah wab geutanyoe tatem meudoa. Dan juga neubi beureukat umu oleh Allah deungon meulalui keubaikan. Jadi makna neutamah umu inan bila dalam umu geutanyoe taseurtai deungon keubaikan. Meuhana rugoe. Pat ureuëng nyang geukira umu gobnyan panyang, takalon dalam umu gobnyan peue ibadah atawa hana. Maka neupeugah lé Nabi, leubeh di dalam umu teugantung pada keubaikan. Arti jih beureukat umu neubi lé Allah bagi geutanyoe bila dalam umu nyan na tapeubuet keubaikan. Nyan ilée mi. Na peutanyaan kadang? Hana. Hai memang meunyoe lagée nyoe cit hana teupeu tanyoe. Syahdan, hakikat daripada doa peuet peukara. Jadi hakikat daripada geutanyoe meudoa na peuet peukara. Yang pertama, tauhid. Dikala geutanyoe tameudoa keupada Allah, meunandakan bahwa geutanyoe tapeutauhidkan Allah, tapeusidroe Allah. Bila teungoh tameulakée, tok nyang tameulakée nyan keupada Allah. Geutanyoe peubuet ibadah, maka ibadah nyan tok seumata-mata kareuna Allah. Jadi bila ureuëng nyang tem meudoa, sama dengan isandarkan harapan hamba nyan tok bak sidroe Allah. Maka hakikat daripada meudoa nyan yaitu tapeutauhid Allah. Nyang keudua, isti'anah. Peue isti'anah? Meminta tolong. Geutanyoe sakét, pat tameulakée? Bak Allah. Geutanyoe mungken teungoh na bukon peudeh di dalam kehidupan, maka minta tolonglah kepada Allah. Nyang keudua. Kemudian nyang keulhée, nida. Hakikat daripada meudoa itulah nida. Peue nida nyan? Seru. Ya Allah. Tahôi Allah. Itu hakikat daripada meudoa. Ya Rabbana lakal hamdu. Di dalam tadeueng sembahyang, ya Rabbana. Meunyoe bahasa Aceh, bahasa Aceh kiban? Wahai Tuhan. Ho Tuhan lôn. Ya bermakna nida, seru, tahôi Allah, tapeugah hai bak Allah, tameungadu kepada Allah. Jadi hakikat daripada meudoa, yang pertama bunoe tapeutauhidkan Allah, yang kedua talakée tolong kepada Allah, dan yang keulhée tahôi Allah, nida, taseru kepada Allah. Dan yang keupeuet soal, lakée. Hakikat daripada meudoa itulah meulakée. Pat tameulakée? Bak Allah. Nyang keu nyan peuet macam hakikat daripada geutanyoe tatem meudoa. Nah, kemudian hakikat doa daripada syarak, idharul abdi iftiqari ilallahi ta'ala wal bara'ati min haulihi wa quwwatihi. Makna doa daripada syarak, yaitu ipeulahé lé sidroe hamba teuntang peureulée keu Allah dan beureulepas diri daripada keuadaan hamba dan keukuatan hamba. Nyan makna doa pada syarak. Peue muphom? Idharul abdi, bila geutanyoe ka tatem meudoa, maka ipeulahé, lahé bak hamba nyan teuntang peureulée keu Allah. Seubalek jih, bila hamba nyang han item meudoa, beumakna hana teupeureulée keupada Allah. Maka neupeugah hakikat daripada doa, idhar, ipeulahé lé sidroe hamba, peue teuma ipeulahé, peureulée, membutuhkan kepada Allah. Wal bara'ah, dan berlepas diri daripada daya geutanyoe, keukuatan geutanyoe. Peue makna berlepas diri? Bila geutanyoe ka na beugantung keupada Allah, muphom jih bahwa han mungken udeb bahagia geutanyoe meunyoe kon daripada pemberian Allah. Jadi makna bara'ah nyan kiban, talepaskan droe teuh, han ék tabi meusapeue pih. Han ék tabi droe teuh beuseuhat, han ék tabi droe teuh raseuki, han ék tabi droe teuh beuteuga. Maka bila seorang hamba ka item meudoa kepada Allah, berarti tapeurlepas droe teuh daripada sesuatu nyang ék memberi manfaat. Óh ban ka teulepas, bermakna Allah lah nyang beri manfaat, nyang bi pakaian, nyang bi sehat, nyang bi keukuatan, mandum daripada Allah. Maka penting that meudoa. Bila geutanyoe han tatem meudoa, seubalek daripada nyoe neupeugah, berarti nyoe seakan-akan hana membutuhkan kepada Allah, atau yang kedua, seakan-akan hana talepaskan diri geutanyoe. Makna hana talepaskan diri, muphom jih sang-sang raseuki nyan droe teuh mita, sang-sang sehat nyan ék tapeuseuhat droe teuh. Tapi bila ban ka talakée pada Allah, berarti, "Ya Allah, lôn nyoe han ék lôn peuseuhat droe, melainkan daripada Droeneuh nyang leubeh seuhat keupada lôn, sehingga maka seuhatlah lôn." Maka jih berdoa kepada Allah, bila manusia ka item berdoa, bila manusia nyan ka item berdoa, maka hakikat jih manusia nyan ka ineuk peugah bahwa droe keuh hamba nyang paleng laéh, Allah itulah yang Maha Memberi. Ha, mungkin nyoe ilée na pertanyaan. Barangkapeue jeuet mi keu pukon keu seumangat tangieng. Ha, baik yang berkaitan dengan nyoe ataupun yang berkaitan dengan peue laén, bila jeuet tajaweueb, tajaweueb, ka han jeuet tajaweueb, ha, lagée biasa tatanyong lom bak gurée-gurée. Mungkin peue na pertanyaan. Dalam perjalanan, Dalam perjalanan pih hana piôh lom ka. Dan leupah maghrib, nyan peue jeuet lom tarek lom keuneuk bak Isya, mana boh nyan tiba. Bunoe nyang pertama, taseumbahyang leuhô i gampông. Ha, lheueh taseumbahyang leuhô i gampông, kemudian baru tajak musafir. Sama dengan asa kana di dalam perjalanan. Jadi, nyang jeuet pertanyaan jih, hana tadong, tatarék keudeh bak maghrib. Meunoe meunyoe kasar, nyang jeuet ijih, nyang pertama kan atra nyang peuet rakaat. Peuet nyang rakaat nyan bila memang untuk taneuk kasar. Meunyoe jamak, leuhô deungon asar. Maghrib deungon isya. Jadi bila taneuk peubuet bunoe seumayang asa nyan, taneuk jamak keudeh bak maghrib, sama dengan asa tamé keudeh bak maghrib. Ha, nyan hana keuteuntuan huköm kasar, ataupun hana keuteuntuan huköm jamak. Nyang jeuet leuhô ngon asa. Maghrib ngon isya. Karena kan tujuan jih untuk memudahkan. Paling mudah neupeugah, jamak antara leuhô deungon asa leubeh gét jamak takhir. Antara maghrib deungon isya leubeh gét jamak takdim. Leubeh gét. Geutanyoe tajak dari Lhoksukon umpama jih u Medan. Jadi tabeudôh nyoe umpama contoh. Po 8 tajak inoe. Sama dengan leuhô berarti kana dalam perjalanan. Jadi ketika troh watée leuhô, beuna lam até teuh nyoe, "Ya Allah, leuhô nyoe lôn jamak keudeh bak asa." Troh keudeh bak seumayang asa, tabôh contoh lah poh 5 baru tadong. Ketika ka tadong bak poh 5 nyan, taseumbahyang lah bunoe nyang peurtama, seumbahyang leuhô, jeuet cit tapeubuet asa ilée. Ha, cuma leubeh gét leuhô, lheueh peubuet leuhô, kemudian peubuet asa. Kan ka taduek-duek siat, tapiep-piep rukok, tapajoh-pajoh bu, ka maghrib. Troh bak maghrib nyan langsung jamak takdim. Arti jih maghrib tatarek keunoe bak, isya tatarek bak maghrib. Sama dengan peubuet seumayang peuet boh watée nyan dalam saboh watée. Leuhô, asa, maghrib, isya, tiga peubuet. Mana tiga peubuet, phon meunoe kan leuhô, tiga dong, óh lheueh nyan asa, kan ka tapiôh-piôh hék ilée. Kemudian na meusijeuem, kemudian lheueh tapeudupak-peudupak rueng, ka itamong maghrib. Maghrib nyan langsung laju seumayang isya inan, yaitu seumayang jamak takdim. Leubeh gét meunan. Maka jih meunyoe meunoe asa hanjeuet tapeusapat bak maghrib. Sabab tujuan jih peumudah meunoe. Nyan ka tapeulingkeue watée. Meunan cit bila bunoe Isya, taneuk jamak keudeh bak suboh umpama. Jadi hana keuteuntuan untuk jamak lagée nyan. Tentang doa lom. Doa lom. Nyan kadang-kadang di, oke, apa, jika kena buat di kamoe makmum banyak tumpang tu. Tapi udah jero-jero ni kena bui. Tentang inan tapi doa-doa ujian na ikut nyan. Nyan selalu jih doa lagée nyan peue. Jeuet bak ramé-ramé ataupun bak sidroe nyang ka. Mungkin nyang na tadeungoe-deungoe meuseu bak gurée peugah, geuyue baca doa teugantung situasi jih peue. Meunyoe taseumbahyang, teuntée abéh seumbahyang baca doa seusudah seumbahyang. Jadi kon masalah jih hanjeuet ka tapeugah bunoe. Dalam saboh watée tanyoe lheueh samadiyah, ka abéh samadiyah maka baca doa arwah nyang seubeutôi jih. Tapi sigohlom baca doa arwah, le lah doa-doa laén. Teumasok inan doa lheueh seumayang, "Allahumma ij'al shalatana shalatan maqbulah." Ya Allah, beuneutueng seumayang kamoe. Padahai seumayang ka lheueh hari bunoe geujiôh ka idéh. Teuma peue hanjeuet, hanjeuet cit. Meuseu ka ibarat ulôn lheueh seumayang maghrib. Alheuh nyan poh 9, ya lheueh miriek keudeh u blang. Payoh barangkang, "Ya Allah, nyoe seumayang maghrib nyoe beuneutueng, ya Allah." Hai kon jeuet cit, cuman salah watée. Maka jih keutika bunoe lheueh abéh samadiyah, bacalah doa yang berkaitan dengan samadiyah. Peue ilée baca alhamdulillah. Alheuh nyan seulaweuet, dua macam nyan wajéb. Wajéb dalam meudoa. Keutika lheueh tapujoe Allah, hanjeuet han beuna seulaweuet keupada Rasulullah. Nyan meunandakan nyan bukon pangulée doa untuk mudah neuteurimong lé Allah, beuna dua macam nyan. Dan juga keutika tôb beuna nyan cit. Watée tameudoa, "Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Keutika abéh bak ujong doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa sallallahu ala." Kan seulaweuet lom. Nyan nyang terakhir, "Walhamdulillahi rabbil alamin." Nyan peuet boh nyan, nyan beuna lam doa. Dan dalam teungoh-teungoh, ya, teuseurah peue teuma taneuk pasoe. Meunyoe samadiyah, pasoe doa samadiyah. Meunyoe lheueh seumayang, pasoe doa lheueh seumayang. Meunyoe memang keubeutulan cukôp khueng ka mandum ureuëng peureulée keu ujeuen, barô baca doa ujeuen. Bék bak samadiyah. Trok bak samadiyah lakée doa, "Ya Allah, beuitôh ujeuen, dan ujeuen nyan beubék putôh-putôh, ya Allah, beuleu keudeh ujeuen beumeuruwah, ya Allah." Di jamaah mandum kheun, "Bék neutueng, ya Allah, bék neutueng, ya Allah, nibai lam blang." Jadi, han cocok, kon masalah jih hanjeuet. Bila taneuk meudoa untuk bukon untuk pribadi, ya, teuntée kan tameudoa secara sidroe-sidroe. Makajih lé sebahagian bukon syedara geutanyoe han tém meudoa ramé-ramé. Lheueh saleuem, paléng-paléng kan duek ilée, duek meusimat babah meusiat. Alheuh nyan leueng paleuen ju ideh, leueng paleuen ideh, leueng paleuen bak sagoe, leueng paleuen ideh. Hah? Kan lagée nyan ladôm. Peue sabab? Dan ka hanjeuet ka, peue masalah meudoa di sagoe jih sidroe, sagoe nyoe sidroe, nyang sidroe meuratéb, sagoe jih teungoh meuseulaweuet, sagoe jih teungoh doa sidroe. Pokok jih lheueh saleuem, teungku imum seungab, makmum seungab. Nyan nyang biasa. Pakon lagée tapeugah bunoe. Kadang lé teungku imum geulakée doa hai nyang memang hana ipeureulée lé makmum. Untuk meulakée, "Ya Allah, nyoe neubi, ya Allah, beuseuhat lôn." Makmum kon nyan doa peureulée jih. Ha, teungku imum deungoe gata flu, batuk, kaku, batuk. Lé makmum hana peureulée beuseuhat, peue cit peureulée, peureulée umpama jih meumudah rezeki. Makanya bila memang tapimpin doa secara umum, nyoe hana masalah dan diaminkan oleh makmum juga hana peue-peue. Hai, walaupun mungkin na ureuëng nyang peugah hanjeuet meudoa ramé-ramé. Hanjeuet meudoa ramé-ramé. Ha, maka bagi geutanyoe, tacok mantong lé geutanyoe kiban nyang ka iéleumé nyang ka neupeutrön lé nèk-nèk geutanyoe awai. Doa ju beurayeuk-rayeuk, beuikhlas, beuseumangat. Oh, na syedara geutanyoe umpama jih nyang meudoa ramé-ramé. Ha, ka kheueh, ka kheueh meudoa ju sidroe-droe. Doa pukon doa salah watée. Seubeutôi jih memang boleh nyan. Ha, cuman kadang nyan jadi peugah bunoe kah? Taneuk peusapat beuleu doa, sabab kadang-kadang meunyoe ureuëng nyang meudoa, peuet krek nyang meudoa. Nyang tantang teubayang nyoe lé makmum nyoe kheun keudroe, sidroe sapeue dan juga. Nyang tantang meunan nyoe, padahai kon meunan jih. Padub krek jih tabaca doa tanyoe, limong goe amin, keu limong goe amin. Hai, biasa lagèe nyoe, peureulèe buah pih, hana payah dipeugah huruf hukôm kada. Hukôm buah pih lengkap. Mana? Pada peugah ya, awak ada buah pih, yang ada buah pih nyoe guna, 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 mungkin. Nah, dia tu. Ya. Cuman dan pun doa bèk terlalu detail that dan juga bèk terlalu puntông that. Hai contoh meunoe, terlalu detail that lagèe meunoe, ureuëng peureulèe kuah pli, ya, tu. Nyan hana tuwah gak lakèe lé, meuteue beuna ceupli, beuna reu, beuna bok mulieng, kan. Asai ka kuah pli nyan ka muphom. Dan bèk terlalu puntông. Hai kiban puntông. Teuk nyoe, ya Allah, seubeutôi jih cukôp le peureulèe keunoe lakèe. Tapi droeneuh, ya Allah, leubeh muphom, maka nyoe ka tem keuneuk muphom droe mantong, ya Allah. Dak hanjeuet jih lagèe nyan. Hai kon meunan, ban tameudoa, artinya ban taleueng paleuet sigohlom tamarit, Allah ka neuteupeue. Peue nyang talakèe nyan Allah ka neuteupeue. Bèk sampai nyoe, ya Allah, nyoe peue nyang lôn lakèe nyoe pasti ka neuteupeue, maka neuteurimong, ya Allah. Ka habéh. Jadi, bèk terlalu puntông that dan juga bèk terlalu detail that. Meudoa mantong lagèe biasa. Kiban nyang ka geutuléh lé gurèe-gurèe, lé ulama-ulama, nyang keuh meunan mantong taikot dan tabaca doa nyoe tergantung pat teumpat. Meunyoe memang peureulèe beutolak bala, tolak musibah, berarti tabaca doa tulak bala. Meunyoe peureulèe memang doa bunoe untuk samadiyah, berarti tabaca doa samadiyah. Teuingat lôn Abu Mantang Raya. Nyoe pih lôn deungoe Abu Harun, lôn deungoe bak ureuëng-ureuëng laén cerita. Lôn pih hana lôn turi pih. Jadi oleh almarhum ketika neubaca doa, that. Baca doa hanya bang geu nyoe peudoa, nyoe doa peureulèe hajat umpama. Geubaca doa untuk lakèe hajat. Troh bak doa arwah, baca doa arwah meusiplôh krek. Hanya ka rahom di muka, walhamdulillahi rabbil alamin. Habéh. Makanya ketika lé geutanyoe tameudoa, meunyoe tapimpin doa secara umum, kalon putra nyang tameulakèe. Tapi meunyoe tameudoa secara pribadi, nyan hana mubu. Nyang beumalu-alôn laju keudeh troh meudua jeuem meudoa, nyan hana masalah. Ha, tapi bila secara umum, maka jih lé Nabi pun, bukon oleh Saidina Umar, awai dilèe ketika sembahyang tarawih nyan, sembahyang tarawih, panyang-panyang that baca doa, bukon, panyang-panyang that baca ayat. Ketika bak watèe nyan sembahyang kan lapan rakaat. Lapan rakaat nyang neupeubuet lé Nabi, tapi baca ayat jih panyang-panyang. Makanya ketika uroe nyan na lôn sembahyang ideh di Kandang, lapan rakaat jihnyan. Geukheun lé teungku ideh, peue na peureulèe sembahyang lapan rakaat malam nyoe? Keubeutulan malam nyan agak hi leumoh sangén, jeuet cit latèe. Jak teuk daerah, bukon daerah Lhokseumawe. Jadi bak lôn pike meunyoe seumayang lapan rakaat kan paleng-paleng siteungoh kureueng nyoe ka bak keudè kupi. Nah, dah mantap that pike tajép kupi tu kan. Kupi meuhai. Rupa jih trok keudeh lheueh seumayang Isya, ceuramah ilèe. Ceuramah pih troh sekitar sang rab bèe siteungoh jeuem ceuramah. Awai nyan barô seumayang tarawèh. Rab bèe teungoh 11 barô lheueh. Rab bèe teungoh 11, padahai lapan rakaat. Idéh di Medan lom watèe nyoe, watèe neuk beulanja ngon mak. Óh watèe ureueng nyan seumayang witir, ilôn mantong lôn pike tarawèh. Hai sabab hana baca teupeu pih. Nyi tanyoe kon na pat tanda. Maka jih leubeh gèt lagèe geutanyoe dan kon taneuk pasalah gob geutanyoe kan. Geutanyoe watèe lheueh habéh saboh, bukon dua boh rakaat. Fadlan minallahi wa ni'mah. Oh, nyang keudua. Eunteuk watèe troh bak peuet, meunyoe beureukan na kheueh lom pu Al-Khalifatu awai dilèe. Nyang peurtama Abu Bakar, Utsman, bukon Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Watèe troh bak Abu Bakar, oh, ka peuet. Watèe troh bak Umar, oh, nyoe ka lapan. Watèe troh bak Utsman, ya, nyoe ka rabé. Paih kheun Ali, nyoe laju aki, oh, ka abéh. Ha, maka jih ureueng awai bukon geupeuduek teumpat-teumpat sebagai untuk memberitahu kepada jamaah. Troh lah ureueng laén nyang jak peugah nyan peue nyan bid'ah. Hana bak Nabi. Hai memang bak Nabi memang hana. Cuman lé ulama geutanyoe geupeugah nyan sekedar keu tanda bagi jamaah supaya mengerti. Dan lé teungku imum ketika lheueh geukheun Al-Khalifatu lé, bukon lé bileue likot. Gobnyan pun teuingat geuh putra ayat lam ukeue. Kan nyang meunan, óh watèe kheun, "Subbuhun quddusun Rabbuna wa Rabbul malaikati war ruh." Lé teungku imum, oh, berarti nyoe ka peuet. Berarti kubaca ayat eunteuk nyang phôn lom, keudua, phôn, keudua, phôn, keudua. Tapi bila salah geubaca bileue fadlan minallah bak nyang keupeuet geubaca, nyan teungku imum pun bingong cit. Bak geudeungoe teungku imum nyoe peue ka fadlan minallah, sang sidroe ka peuet nyoe. Hai meunyoe peuet rakaat kan, bukon? Watèe ka peuet rakaat. Darah. Subhana malikil ma'bud. Bila ka peuet nyan tabaca. Lé bileue salah baca, adoe kheun fadlan minallah. Lé teungku imum watèe geudeungoe seumayang, nyoe padum rakaat ka. Tang-tang meunoe ka peuet meunoe, tapi keujeuet fadlan minallah ka. Ka keuh, bukon lalé teungku imum gara-gara bunoe bileue. Maka na faedah cit bila ulama-ulama awai geupeugah, fadlan minallah bak nyang keudua, bukon subhana malikil ma'bud bak nyang keupeuet, tamah lom al-khalifatu. Nah, makanya jeuet keu peuluang, jeuet keu tanda bagi geutanyoe. Di Medan watèe nyan hana atra nyan. Sabab boleh jadi geuanggap lé ureueng idéh nyan adalah perbuatan yang sia-sia, bid'ah. Setiap yang bid'ah, dhalalah. Setiap yang sesat, finnar, neraka. Asai ka hana bak Nabi, ka bid'ah. Asai ka bid'ah, ka asoe nuraka. Mudah gampang that-that jeuet pun nuraka-nuraka gob. Ha, maka jih geutanyoe nyang ka neupeugah lé gurèe-gurèe meunan taikuti. Jadi kon cit taneuk peusalah gob seumayang lapan. Oh, neuk seumayang lapan, ka keuh lapan jih keudeh. Karena jumlah rakaat yang pasti secara bak Nabi hana. Nabi bak watèe nyan seumayang deungon jamaah di masjid lapan. Kemudian lé Nabi hana lé neuteubiet supaya bèk dianggap oleh jamaah jeuet keu wajéb. Bèk dianggap bahwa seumayang tarawih nyan wajéb. Jadi hana geuteubiet-teubiet lé. Ketika bak watèe nyan oleh Sayyidina Umar neukalon jamaah ka seumayang saboh-saboh sidroe, idéh sidroe, inoe sidroe. gob. Jadi hana lé meusapat. Maka geupeusapatlah lé Saidina Umar untuk seumbahyang taraweh dan bak watée nyan deungon jumlah 23 rakaat. 23 rakaat pada masa Saidina Umar sampai troh bak geutanyoe. Meunyoe pada Nabi hana patokan teuntang seumbahyang taraweh. Padub nyang jeulaih seumbahyang taraweh nyoe hana. 23 rakaat nyan pada masa Saidina Umar bin Khattab. Dan na nyang seumbahyang 36. Na nyang seumbahyang lapan, na nyang seumbahyang 23 ngon witir, na nyang seumbahyang 36, na nyang seumbahyang 100 rakaat, na nyang seumbahyang dari Maghrib sampai Suboh. Seumbahyang taraweh. Apa makna taraweh nyan? Istirahat. Pakon geukheun seumbahyang taraweh? Karena di dalam jih, di dalamnya le istirahat. Dua rakaat ka piôh lé. Istirahat geutanyoe han saban lagée istirahat ureuëng awai. Meunyoe istirahat ureuëng awai, beutôi-beutôi istirahat. Lheueh seumayang kadang troh meupeuet rakaat, nyan na pipéh rukok lé meutibak. Ha, teuma nyan tah nyoe tah kon lôn deungoe lagée nyan. Pajoh kueh-kueh, jép kupi-kupi lheueh saboh glah. Ilôn roh lôn kalon jeuem nyan sabe. Ka lewat deh. Ya. Lôn pike pun 15 menit tu sabe ka bunoe. Jadi, tapeutroh ju makna taraweh bunoe le istirahat. Jadi, bila beutôi-beutôi tanyoe peubuet seumbahyang taraweh, beu le istirahat. Bék tajam that, bék meulét that. Meunyoe meulét that, nyan pih lé makmum ideh likot pih leumoh. Dan bék tajam that pih sampai hana geuteupeue baca lé makmum, sum, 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 di likot. Jadi, sederhana. Jadi, mudah-mudahan peue nyang ka takheun malam nyoe sikrek sapeue, insya Allah na manfaat dan nyang jeuet keu keusimpulan bagi geutanyoe, teutap geutanyoe hamba beuna meudoa kepada Allah. Ketika ka tameudoa, berarti taanggap bahwa Allah lah yang mampu memberikan atas segala peue nyang talakée, dan geutanyoe hamba han mampu tadatangkan manfaat untuk diri droe teuh, melainkan manfaat nyan datang daripada Allah. Maka bila peureulée troh daripada Allah leubeh manfaat kepada geutanyoe, bék tuwoe-tuwoe geutanyoe meudoa kepada Allah. Mudah-mudahan na manfaat, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam bishawab. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، يا رب صل عليه وسلم. وعلى آله وصحبه أجمعين.